días, buenas tardes, buenas noches a todos los que nos están viendo. En el video de hoy vamos a hablar sobre lo que es la auscultación cardíaca. Nuestros miembros que van a estar explicando sobre lo que es la auscultación. Está nuestra doctora Lucía, doctor Rolly y mi persona Leonardo. Vamos a empezar hablando sobre lo que es el corazón. Hay dos fases en el corazón que vamos a estar viendo, lo que es la sístole o de contracción y la diástole, que es la relajación. Vamos a explicar cómo funciona. Ahora vamos a ver el ciclo de la bomba derecha, que se emite con la diástole auricular. Cuando la aurícula está llena de sangre, se abre lo que es la válvula tricúspide y se inicia la diástole ventricular. Se produce la apertura de la válvula pulmonar y se inicia la asístole ventricular, que expulsa la sangre hacia los pulmones a través de la arteria pulmonar. Posteriormente, la sangre oxigenada retorna por las venas pulmonares a la aurícula izquierda del corazón, dando inicio al ciclo de la bomba izquierda. Este ciclo se inicia con la diástole auricular, que abre la válvula mitral y la sangre pasa al ventrículo izquierdo, comenzando lo que es la diástole ventricular. Posteriormente se inicia la apertura de la válvula aórtica, iniciando la sístole ventricular, que expulsa la sangre a todas las regiones del cuerpo a través de la aorta auricular. Ahora, pasando a lo que es al estetoscopio, les voy a explicar lo que son sus partes y su función. El estetoscopio es un aparato acústico que generalmente o que mayormente se utiliza para escuchar los oídos internos del cuerpo humano, pero generalmente se escuchan lo que son los ruidos cardíacos y los ruidos pulmonares. Entre sus partes tenemos a las olivas, que pueden ser de goma o plástico dependiendo del estetoscopio. Luego tenemos a la estructura metálica, la unión en Y, y la goma, que podría ser de 30 a 40 centímetros. Y tenemos lo que es al diafragma, que este va a amplificar los sonidos. Y luego tenemos a la campana, que este capta los sonidos. Y su uso sería que las olivas estén un poco inclinadas hacia adelante para que encajen con el oído externo, así. Ahora, para auscultar, primero hay que hacer una pequeña fricción para calentar. Vamos a hablar de lo que es la auscultación cardíaca. La auscultación cardíaca se divide en focos cardíacos. Como primer foco cardíaco tenemos a lo que es el foco aórtico, que está ubicado en el segundo espacio intercostal, en el borde paraesternal derecho. Esta representa el cierre de la válvula aórtica. Como segundo foco cardíaco tenemos al foco pulmonar, que está ubicado en el segundo espacio intercostal, en el borde paraesternal izquierdo. Esa representa el cierre de la válvula pulmonar. Como tercer foco cardíaco tenemos al foco accesorio, que está ubicado en el tercer espacio intercostal, en el borde paraesternal izquierdo. Como cuarto foco tenemos al foco tricúspide, que está ubicado en el quinto espacio intercostal. Esta representa el cierre de la válvula tricúspide. Como quinto foco tenemos lo que es el foco mitral, que está ubicado en el quinto espacio intercostal, en la línea media clavicular. Esta representa el cierre de la válvula mitral. Y eso es todo lo que podemos ver en cuanto a una auscultación cardíaca.